Ok, hello. Nyob zoo na. Ntawm no yog cov neeg xwb xam tuaj nyob Israel na. Hnub no yog ib hnub uas tau tuaj kawm ntawv ua ke. No thib 2 lub 8 hli na, rov qab los mus tsev na. Tuaj tau ib xyoos 12 lub hli txwm nkaus na, yog rov qab mus tsev na. Ob yog no thiab peb twb coob leej na, sim lawv cov nyob tsev tas lawm. Qhov no yog peb los dab tsi? Peb los noj su, noj su tas na, peb cov su peb noj tas ces lawv kuj ib co kuj mus nyob hauv tsev kawm, kuj mus so hauv thiab, peb zem zaum no sib tawv si na. Peb cov no kuj yuav tsis laib nyob ua ke, nyias nyob nyias ib qho chaw thiab, kuj sib sib nco thiab, ntev tias mam tau sib ntsib thiab. Ua li cas xwb nej tuaj nyob teb chaws no nej puas tau nyiaj zoo thiab? Hais txog nyiaj ces nws muaj ntau qhov thiab, yog qee qhov kuj tau nyiaj thiab, qee qhov kuj tau me ntsis thiab, tiam sis mas yus ceeb tshaj yog tuaj muaj kev kawm thiab tuaj pom teb pom chaw yog kev lom zem rau yus tus kheej xwb. Ua li nej tuaj no lawv muab lub sij hawm li cas rau nej tuaj nyob teb chaws no? Nyob yog 12 lub hli kiag los yog, ua yam li Hmoob hais ib xyoos kiag, rau qhov peb tuaj lub 9 hlis 2016, ces tam sim no twb yog lub 9 hlis 2017 no peb mus rov qab los mus tsev ces yog 12 lub hlis. Yog li kuj sij hawm kuj yog ntev kawg nkaus thiab yom? Sij hawm kuj ntev kawg nkaus thiab, tuaj lawm los kuj nco vaj nco tsev nco teb chaws kiag thiab, vim tias tuaj txog teb chaws no nws kuj txawv yus teb chaws lawm tau, huab cua los kuj txawv thiab, ho kev mus los los kuj txawv lawm thiab, coj noj coj ua los kuj txawv ntau tsav ntau yam. Mus lawm thiab kawg nkaus, yus kuj yuav nco txog yus teb chaws kawg thiab, tiam sis mas vim yog txoj kev kawm thiaj li lam tuaj raws li yus lub hom phiaj xwb. Ua li cas tuaj nyob teb chaws no puas txom nyem thiab? Kev txom nyem nws muaj ntau tsav ntau yam. Cov raws li peb mas kuj nyob rau qhov chaw zoo los kuj tsis txom nyem, tiam sis muaj qee cov los kuj txom nyem kawg nkaus thiab. Muaj ntau ntau qhov yog yus tsis yog tias yuav tau zoo tag nrho thiab, muaj ib co txom nyem ib co kuj tau zoo thiab. Nej tuaj no ua li nej tuaj puas coob thiab? Tuaj no kuj muaj kwv yees li ntawm, txog li ntawm plaub tsib puas leej thiab, tiam sis mas nyias tuaj nyias qhov, nyias tuaj nyias pab, ces nyias tuaj nyias ua ntej, ib co ua ntej ib co lawv qab ntawd nws kuj sib law sib leg ntawd ces yus kuj paub tsis tau tias tag nrho npaum li cas, tab sis mas tej zaum yog tsuas peb plaub puas leej ntawd. Tuaj nyob li no kuj xwm tau tias pom ntau yam zoo thiab as los yog tias yeej muaj qhov tej qhov ua rau yus tu siab, yus tsis tshua xav nyob thiab los yeej xav nyob thiab. Hais seb cov noob lawv yuav tuaj lawv puas xav nyob. Txog qhov tuaj no mas theej kam ntawm yus nyiam yom, yog yus tsis nyiam, hais kiag tias yus tsis nyiam tuaj mus ua hauj lwm nyob rau tom teb chaws los tuaj mus deb deb yus vaj yus tsev li no ces ib qho yog thaum yus tuaj ntsib hauj lwm nyuaj me ntsis lawm ces yus kuj tsis xav nyob, kuj xav khiav rov qab mus tsev thiab. Tiam sis mas yog tias yus nyiam lawm no ces txawm nyuaj me ntsis los zoo li yog yus nyiam lawm ces yooj yim zog rau yus thiab. Txawm tias cov kwv tom qab lawv sawv daws ho nyiam tuaj los kav tsij yeej meem tuaj. Nws kuj muaj ntau tsav ntau yam tuaj ua rau kev kawm kev paub ntawm yus kuj muaj ntau ntau yam ntxiv thiab. Tiam sis mas yog yus yuav coj mus ua rau yus teb yus chaw li yus ua teb chaws no mas nws kuj mus tsis tau vim tias yus cov nom cov tswv nyob rau yus teb yus chaw thiab lawv kuj coj txawv zog lawv teb lawv chaw no ces nws kuj muaj ntau ntau yam los mus sib txawv thiab ces nyuaj kawg nkaus li. Ua li ntawd, ua ntej thaum yuav kawg no muaj dab tsi faj rau cov noob noob uas lawv yuav tuaj rau teb chaws no thiab? Thaum yuav kawg no kuj hais rau cov kwv yau yom, tom qab uas lawv peb dhau lawm, peb cov ua ntej peb dhau lawm, tshuav cov tuaj tom qab peb kuj hais rau lawv tias kom txawm lawv tuaj tom qab tuaj ntsib qhov nyuaj qhov zoo li cas los kom ua siab ntev nyob, nyob ib lub xyoos xwb nws kuj tsis ntev thiab yom. Ces kuj zoo ib yam li ib pliag xwb thiab, rau qhov thaum peb tuaj txog rau tam sim no zoo kuj tsis tau ntev thiab, twb yog tau ib lub xyoos lawm ces kom tus twg tuaj ho ntsib qhov hauj lwm zoo li cas los kav tsij rub lub siab ntev nyob, ua txhawm rau yus lub neej tom ntej xwb ces kav tsij yeej meem rub lub siab ntev ua mus. Li ntawd sib ntsib dua. Ua tsaug ntau na. Nyob zoo, nej tuaj hauj lwm nyob rau teb chaws no zoo li cas xwb? Nyob zoo kuj zoo ntau tsav ntau yam, muaj pob xub kas ntau tsav ntau yam. Koj tuaj ua hauj lwm no koj mloog lub sij hawm koj tuaj no puas tau ntev thiab? Sai tas zog li tib pliag xwb. Puas xav hais tias yog hais tias yus muaj nqaj qhais los yog tias muaj ua kaj txaus no yus xav nyob ntxiv li cas? Tsis xav nyob li os. Tuaj khav mais tuaj ib xyoos, tuaj tag xyoo lawm rov qab xwb. kuj tsis tau hais tias yuav tuaj ntau xyoo yuav xav nyob toj li. Ua li ntawd koj tuaj nyob rau teb chaws no koj tuaj ua hauj lwm kiaj kab dab tsi? Ua hauj lwm tu txog cov me nyuam qaib, lawv hu ua ab nub npas me nyuam qaib na. Ces nyob tau ib xyoos no yog leej twg xom cai no los tuaj hu tuaj nug tau hab. Ces yuav qhia tau tias tu qaib tu li cas, siv pub ham pub li cas, yuav tu cov me nyuam qaib tu li cas rau tej lab xuaj a nyub qaib no yuav tsum paub tu li cas no yom. Rau peb Hmoob nws tsis tau txawj uas lub tu qaib yom. Yog yuav tu pem ib yam qaib lawv ua tu kom tau xej thab kis los nws mus npias nws xej thab kis no yom. Ces yuav pub ib yam lawv hais yuav tsum khum qaib li cas li cas rau li cas kom ib lub hlis no koj yuav tsum tsis pub li npaum tsawg hnub ho pub tsawg hnub no na. Ces qhov no kuj pem npaum hiam rau yus tias kom yus tau paub tias yog yus tu na yus yuav tu ua qaib kas tab laj ces yuav tsum paub li ntawd na. Ces tej qhov no kuj nab xom cai tias zoo heev. Ho yog qhov uas lawv cov kas cov a ham thiab cov uas tu qaib kev txhaj tshuaj kev tu qaib no los yeej tu zoo na. Ces yog ib qho zoo heev rau cov noob tom qaib, yog leej twg nyiam rau sab tu qaib lossis niam txiv kwv tij neej tsa leej twg ho tuaj saib txog ho nyiam kev tu qaib no los kuj nug uas tus thaij thaij no thiab, tus thaij no yeej txawj thiab na. Toj no mus, koj tuaj nyob teb chaws no koj xwm tau tias puas txom nyem li cas? Kuv ces tau zoo tiag tiag. Nyob rau qhov huam nab los sawv daws sib nkag siab, huam nab nthe me ntsis tab sis yus yeej paub lawv nthe hauj lwm xwb na. Ces luag qhia kom yus ua huam nab tau thiab na. Tsis yog luag cem yus tab luag qhia kom yus ua siab loj ua huam nab tau ib yam luag thiab na. Phwj rau cov lub noob, cov toj toj pais lawv yuav tuaj thiab kom lawv paub txog txoj kev tias tuaj ua hauj lwm nyob rau teb chaws no yuav zoo li cas. Tuaj txog teb chaws no ces lawv qhia no lawv nthe yus, lawv xav kom yus siab loj ib yam lawv thiab. Yus thaum yuav tau hauj lwm yus yuav tsum paub txog tias lub noob lawv nyiam li cas, huam nab li cas, thaum ua hauj lwm tiag tiag yuav tsum hais tiag tiag thiab yuav tsum nthe. Thaum lub luag hauj lwm tag ntawd ces rov qab los sib tham nyob luag ntxhi ib yam qub no na. Ces neeg teb chaws no lawv coj li ntawd na ces lawv tsis sib chim rau leej twg li na. Lawv nthe lub luag hauj lwm tag lub hauj lwm ces lawv tsis nthe li na. Ua li ntawd tsaug ntau, ua ntej thaum yuav tas no muaj dab tsi hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa? Zoo siab ntau tuaj rau teb chaws no, nws yog ib qho zoo, pov tau ntau tsav ntau yam, pov tau lub neej, kuj xwm tias yus pov tau mus deb kawg kiag li. Li ntawd ua tsaug ntau. Li ntawd ua tsaug ntau.